Nderitu ni athuthurite Samidoh na ciugo njega akimwendithĩria muthenya mwega wa happy birthday yake. Iguru uguo ni ekirite gabica akuitwo ni Samidoh nake akamukomera githuri, undu uria ukenetie Akenya na njira nene muno. Happy birthday Samidoh. Na nigukorwo ngithoma ndumiriri ya Nderitu iria akorirwo akiandikira mwendwa wake Samidoh, ageko ngimikuotu mwena uria wa Facebook. Happy birthday to my friend, partner and the amazing father to our kids. Your presence means so much and we are grateful for every moment shared. May you be blessed with many more years of health, happiness and love. Here's to a long fulfilling life ahead. Na kwena sosi mwanya iria gorirwo ikiandithĩria mundu gwitwo Samidoh happy birthday na bote njogu akauga hii picha ya Samidoh HSC na Nderitu ndio inapea watu wa mlima pole. Happy birthday Samidoh. Ni mbica iria iragikorwo igitrend na njira nene guku nenda-ini cia ukinyaniria kuria mundu ugwitwo Samidoh aragikorwo akioneka akuite mundu ugwitwo Nderitu githuri-ini giake agikorwo akikomera wega. Hena kari wa kamwithi ino ni sosi ingi agikorwo akiandikwo baba ni mo Samidoh HSC wishing you happy birthday courtesy of my favorite senator Nyamu ogacenjia kura Nairobi ngamuthure. Ucio ni agikorwo agikira mbica ya senator Nyamu na marakioneka makenete na njira nene muno makiria. Na wakenya mwena wa comment section makorwo makiandikwo eno arimu wa nyasha agikorwo aikia muho wake na kugo no wonder mwingine was trying to be noticed so that we forget to say this happy birthday. Na Lizi Mwangi akoga of person is one of the rest is crowd. Na Grace Wine akoga at least makasiriko imeshuka after kuona hii happy birthday kababa. Na Rahim El Hamad Makaria akoga immense conference tulisema unacheza awe kidogo but most times ni home ground. Thanks Samidoh for adhering to that. Na oge aikoro agikia muho wake na gukoro akiandiko Morena Wanjiku akoga mugunda mukoro ni uri umatho mugunda mukuru ni uri umatho. Na Esther wa Bogo agikorwo agikia muho wake ategwitigira hawa ametutoa stress ya leo. Happy birthday Samidoh. Na mso wa gashosho kigumu akoga happy birthday baba nimo. Na Anji Wali Brands akoga tutkenete tahiti agikorwo akikira emoji cia kurira akionania uria akinete tahiti. Na Miri Mutongo akoga we online relatives are happy when this couple is happy. Ni ndeto iria iragikorwo ikirikiririo gukorwo ikitrend guko nenda-ini cia ukinyaniria igituona uria mundu ugwitwo Samidoh akorwo akiwishirwo happy birthday ni Nderitu na magikorwo magikenanira muno. Ukiringana ati Samidoh ni gwitwika ni akoragwo na mundu ugwitwo senator Nyamu na maingi magikoragwo na senator Nyimbo kuria Nderitu akoragwo mwena uria wa America. No ndumiriria Nderitu ya kwendithĩria mundu ugwitwo Samidoh happy birthday ni iragikorwo igikenia Akenya na njira nene muno makiria na matiragikoragwo magiciria ti kaundu tagaka eti mundu ugwitwo Nderitu no akorwo akiendithĩria mundu ugwitwo Samidoh happy birthday kuona ni magikorwo makihitania na gukorwo agishare mbica ati akuitwo ni Samidoh ni gikeno kinene muno makiria. Angi makeuria mundu ugwitwo senator Nyamu hihi agikorwo mwena uriku na gukirikana ati muthenya wa ira ni agikorwo agikira gakuo kakuhi ona ngingo cia borithi iragikoragwo igitinika o ikimurera riria kuragikoragwo na igongona riria gukorwo gukihitithio mundu ugwitwo Kithure Kindiki. Guku kwa Mwangi wa Mohoro ngakorwo ngikuheana gitio kinene witikire gukorwo subscribe thini wa channel ino itu nigetha ngakoragwo ngikumenyithia maria maragikorwo makihanika guku nenda-ini cia ukinyaniria o riria magikorwo magikunuka. Ndukarigane gukorwo subscribe thini wa channel ino itu ya Mwangi wa Mohoro na gukorwo ugitufollow mwena uria wa TikTok ukorwo ukihinyaga plus na ukorwo comment nigetha tugikoragwo twi hamwe ithuothe ngakoragwo ngikumenyithia maria maragithie guku nenda-ini cia ukinyaniria. Ririkana wagikorwo ugisubscribe thini wa channel ino itu ugukorwo utuikitie ikinya rimwe mbere na tukagicokia ngatho cia mwanya muno makiria na tugakiuga
maundu no megukorwo me mega muno makiria thengia ya maundu mothe maria maragikorwo makihanika thiini wa mlima turakiuga thayo to uria Rigathi wa Gachagua aikorirwo akiuga tukireki tutikarie nginya muthenya ungi njitagwo Mwangi wa Mohoro.